Ripengrang, da·alo an·ching ia election-de ramram ong·ja ripengrang, an·ching chanchina nanggen. Skanggipao an·ching maina watatenga, an·ching skanggipao an·ching District Council-ko rikna gitaba an·ching MDC-ko rika. Gnigipa an·ching election ong·taiaha, MLA-ko an·ching an·tangtangna an·chingna develop-ko ra·bana gitaba an·ching MLA-ko select ka·aha. Da·o gittamgipao maiko select ka·enga, a·songko jatko ba an·ching A·chik jatna, A·chik jatko nirokna gita da·alo an·ching namgipa pagipako watatna gita da·alo basaiani somai ong·aha ripengrang. Da·alo ramram samsam chanchiani ong·ja ripengrang. An·tangni ka·tong tangtangko rimsikkime an·ching chanchiani ong·enga ripengrang. Da·alo an·chingko Saleng Sangma, an·chingna da·alo maini gipin re·baa, an·ching nikna man·enga. An·tangko otkange bia da·alo an·chingni janggirangko jokatna, jatko silatna, ba a·songko namatna gita da·alo an·chingna re·baenga. Ripengrang, an·ching gisik ra·bo, da·alo an·ching gisikoba dingtang, ba bimang dingtang ong·na nanggnok. An·ching badita bilsina kingking an·ching election-ko pu·a, an·ching bilsi 47-na kingking an·ching noktang ge·sako rikjok ripengrang. Da·alo an·chingba noktang gipinko rike nipana. Noktang gipinni sason ka·ako an·chingba nipana. An·ching jatde, an·chingde sechongmotgen ripengrang. Da·alo an·ching chanchina nanggen. Maina an·ching chanchigijanichi, an·tangtangni chanchiachi, ba tangka paisana mikbokanichi an·ching jatko ong·sianiko ra·bara ripengrang. Uni gimin an·ching da·alo name dake chanchie, da·alo an·chingni mikkango da·o Pa Saleng Sangma, ka·dongbee an·tangko on·kaenga. An·ching mobile-rangkoba nikenga. An·ching YouTube-rangoba nikenga. Bini ka·donge, a·song A·chik jatna, ka·oksi, mikchi ong·engako nikenga ripengrang. Da·alo an·chingna mikchi ong·enga. Uni gimin an·ching da·alo name dake chanchie an·ching election-ko on·na nanggen. 50-na 100-na an·ching da·alo mikbokjana. An·chingni 50-chi A·chik jatko silatna man·jawa. 100-chi A·chik jatko ra·bana man·jawa. Uni gimin an·ching dedrang su·drangna ba an·chingni janggi tanganio dingtangatnade nang·on angon ong·a ripengrang. Uni gimin ka·sara ma·giparang, ia Rongjeng songo songdonggiparang, an·ching name dake chanchie an·chingba election-ko on·pana. Pangnan aganronga, an·ching Rongjeng area-osa vote-ko bang·bate man·bata ineming pangnan an·chingna Madam A. Katta Sangma aganronga. Indiba da·an pate change ka·bo, ripengrang, anga na·simangna aganatenga. Change ka·jaode an·chingni sibebegen, an·chingni a·ako an·ching on·na nanggen, an·ching. Da·alo an·ching a·ako on·jaode, an·chingni janggi sigen. Maina an·ching Kristianrangko so·otenga, da·alo an·ching A·chik jatna ka·sara ong·ode, ba ka·donga ong·ode, da·alo an·ching an·chingni ma·gipa Ma A. Katta Sangmako an·ching Delhi songjinmana watata, maina watata, develop-na watata ong·ja, A·chik jatna sichaknasa an·ching watata ripengrang. Uni gimin an·ching A·chik jatko ong·si ra·bachinade watatja. Uni gimin an·ching ma·giparangba seng·na nanggen, an·ching ma·giparangba chanchina nanggen, an·ching pangnan gongsa gonggnina mikboke, an·ching election-ko ong·atronga. Uni ripengrang an·ching anga na·simangko ku·motenga, anga bang·e aganjawa, hai an·chingba ian pakde, Rongjengko area-ko dingtangatna, jatni silako nikna, a·songni namako nikna, Kristianrangko ba·mar gipinna an·chingba on·jachina, an·tangtang jatan jat skana, warachakchina, Pa Saleng Sangmako an·chingba Delhi songjinmana watate, an·pana gita an·chingba ia ka·donggipako, ba ka·sagipako, Isolna kenggipako watate, dingtang a·song dingtangrochina, silrorochina ine, anga na·simangko ku·monganiko on·a, hai an·ching 2024 April-ni 19 tariko, chang gittamna kingking chanchie an·ching, an·tangtangni jaksiko an·ching, Pa Saleng Sangma jakpani noksao an·ching Isolna bi·e pu·e, Delhi songjinmana watate, jatko cheatpana ba jatko tom·tomatpana ine, anga na·simangko ku·monganiko on·a, pilakkon mitela.